Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile ICJ mazé cúru óite akéri foijjonto zedukkún hearing soillé Bormar torfótti, Bormaye zedukkún hotá hoiyé, beggín gof daraiyar de biyadobi. Te hotá híinottí buzá giyé de, ICJ r ziín sáf ókkol asé, kourtor de asé, zimmadar ókkol ziín asé, duniyar insáfkar ziín asé, ítara fáisala ki loi félaiyé ze, hítara Ruáinggare jenosaid goijjé de híyan fáisala loi félaiyé ze. Kiyólla? Tuñí eto boro jos ókkolor, sáf ókkolor, eto boro kourtor mazé zaiyaré tuñí zettór mazé beggín tuáñttí ziín mone hoór híin híin hoiyó, e hotá híinottí fáisala ói giyói. Ken? Gambiyar ukil ókkole hoó, ziín hoó, híino tará inkar gorí di féle. 44 Right e hoó de híino inkar gorí di féle. Te híndilla FM dase guruf híbaye hoó de híino dase inkar gorí di féle. Aró oinno oinno boro boro NGO ókkole, guruf ókkole hoó de duniyar saásita goré de, duniyar uore nozor raké de, duniyar matá ókkol, duniyar akéri dase ki nam hoó, lawyer ókkole ziín hoór, hotá híinoré inkar gorí di féle. Híinoré inkar gorón mane ki hoó fara né? Nize kosúr bonde híyan zahir gorí don. Ó bái, yián demakot ki asé? Demakor mazé ki asé? Buzá no foribó. Ze kosúr bon, híte insáforé no mane. Ze kosúr bon, híte insáfkaror muúntu biyadobi goré. Ze kosúr bon, híte sáfor muúntu sáf ókkoloré biyadobi goré. Hotá buzó né mor báiyain? Aññí hoitó hotágin onora báfi soóna. Bormáttu ze zalem ókkol giyé, misá hotá hoóiya, dúha hotá hoóiya, inkar goróiya, gofdarai goróiya, ziín gofdar ókkol giyé Bormár, hítarar tamam aze joborottú ki fáisala óiye de? Bormár govornmente Ruáinggare jenosaid gorí hótom goijjé de híyan fáisala óiye. Toi sáf ókkole yó fáisala híyan di félaiyé. Hotá buzó né mor báiyain? Ehón héçe hodún terrorist koum asé, kessú insáf ola koum asé. Mog Bormár terroristor bútore kessú sóiyi adol buzé de, insáf buzé de, héndilla kessú manúic asé, kaffar óile yó. Lekin 19 parsente insáf ó no buzé, adol ó no buzé, hók ó no siné. Toi héndilla de asé Mog Bormár terrorist ókkole rasta rasta niyoli hodún hoó de héndilla yó dahá zar. Lekin hoó híinor zoriya aró tará fáse duwa. Zendilla ICJ mazé zaiyaré misá hotá hoiyé, gofdarai hotá hoiyé, etek gorí hotá hoiyé, sáf ókkolor muúntu biyadobi goijjé. Toi híinor zoriya zahir ói giyói de, e Mog Bormár terrorist ókkole Ruáinggare dahá jenosaid goijjé de híyan. Jenosaidor cíkar boni giyói kuare. Aittók, ehón añárar koumor faáñr mazé aiyí. Toi añárar koumor kessú ofucú manúic, obuz manúic, bera manúic, gumra manúic, anaçi manúic kessú asé diya. Hítara baade Arsalan Sulaimane hoó de ebbere ARSAre eén hoiyé, ARSAr uore tulí diyé, fólana de, dosana de. Héen goríyaré hodún guzorera. Mor báiyain, Arsalan Sulaimane héen hoiyé de no. Arsalan Sulaimane sáf gorí dahái diyé de, ARSAr bazai di Ruáinggare jenosaid gorí hótom goijjé de híyan. Hotá buzó né ya? Arsalan Sulaimane ki goijjé de? ARSAr bazai diyaré Ruáinggare hótom goijjé de híyan Mog Bormár terrorist ókkole híyan duniyar muúntu házir gorí diyé de. Mog Bormár terroristore cóte cót parsent loi, 100 parsent loiyaré fásai diyé de. Eçé Mog Bormáre tulíl hottí loiyé, ARSAre hoçé bazai diyé. ARSAr nam di Mog Bormár terroriste íba systematically de asé Ruáinggare hótom goijjé de híyan duniyar muúntu házir gorí diyé de. Ó Allah, yían no buzíyaré tuáñra ziíne beragiri goróra, bera hotá ziíne cúru goróra, híba ki goródde, tor foótti kuruil mari dódde no ni? Toré tui zalem de híyan, toré tui bekuf de híyan, toré tui anaçi de híyan zahir gorí dódde no ni? Tui yó Ruáingga hén hoódde no ni? Tui yó Ruáingga hén hoódde no ni? ARSA hoóde íba ki? ARSA hoóde íba tui ar de aññí fura koum no né? Tói fura koumor uore de asé, hánnak bekar hotá ekkán tulí di de Arsalan Sulaimane eén hoiyé, Arsalan Sulaimane eén hoiyé, héen hoói beragiri kiyólla gorór báiyain? Aib no ni? Zar foótte kuruil maródde no ni? Tor fura zindigir mazé tui ekká Mogor ekkán keñc hári faijjós de asé né? Héndilla Mog bagi ARSAye foittírin koborot no de, no de hós tui? Ze Mog bagiye toré áñcco no der, tottú thiañ gunári lor, toré mari féler, tor maa boinaindor izzotoré hótom gorí der, zate juan ókkoloré mari félar, ze Mog bagi zoriya, eé? Mondu Busidongot, Aikkafot, aá gorí faijjós né, hañ mari faijjós né? Aijja hé Mog bagiré foittírin koborot de de tui no dehós? Eé, Arsalan Sulaimane eén hoór, Arsalan Sulaimane eén hoór, héen hoói gal maróddiya, gal bisódde beraiya, bera fúdu. Ó anaçir fua anaçi, toré tui kiyólla dóngco gorí dór, toré tui kiyá bekuf de híyan zahir gorór. Zeéndilla Bormar ukil ókkole zaiyéne anaçi de híyan, kosúr bonde híyan zahir gorí diyé, tui yó foñsa anaçi de híyan, fajer de híyan zahir kiyólla gorór? Min golot no né? Tui ARSAre eén hoiyé, ARSAre eén hoiyé hoón mani, tor sínar mazé tui guli mari dódde no ni, tor foor mazé tui kuruil mari dódde no ni, gorusuda. Sóir uore aiyé sána, toba astakfar goríyaré, sóir uore aijja goicé na. Kiyamot foijjonto fura Ruáinggaye ARSAre hóraf hoilé, hóraf no óibo, ARSA jomat hoóde íba, Al Yakin jomat hoóde íba, Allar héçe mokbul ói giyé goi, Allar hañsé kobul ói giyé goi. Yián bála ham hoóde yián kobuliyot corot, kabiliyot corot no. Tui gal maródde, tui elómdar kuólodde, tui siyasotdar kuólodde, Arsalan Sulaimane eén hoiyé, Arsalan Sulaimane eén hoiyé, eén hoói biyaçali goróddiya. Gumra, tor gumra loiyaré no solibó. Ahámcai Allar héçe bála ham yián zodi kobul óiye de óile, tui aññí no, fura Mog Bormar terrorist no, fura duniyai yó ARSA Al Yakinore kessú gorí no faribó, incállah, biiznillah. Kiyólla? إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم, héen hoódde Allaye. Tuñí añár dinor modot goillé, aññí tuáñre modot goijjúm. Ze zagat tíai tuñí añár dinor modot goró, zaga híyan tuáñr théngor tóle aní diyum. Zaga híyanot tuáñre girós banai diyum. Zaga híyanor mazé tuáñr kodomoré zomai diyum. Honókiye kessú gorí no faribó. Mog terrorist ó kessú gorí no faribó. Borma terrorist ó kessú no faribó. Duniyair honókiye elai no faribó. Allaye hoódde hín. Tuáñr kodomoré aññí zobin híyanor mazé zomai diyum, tuáñre honókiye lari no faribó. Allaye hoódde. Tohón tolla, ó gumra, cilla cilli goródde gumra ókkol, dui ekzone yá tuáñra kessú gorí no faribá. ARSAre hoóde hóraf hoiyé, ARSAre hoóde eén hoiyé, Arsalan Sulaimane héen hoói gal maróddiya. Fajer, e fajer de híyan, gumra anaçi de híyan, tui dolil dili diya. Héen no goris, Allah naras óibo. Moot ai zaibo goi, buzón né? Onno bábi mori zaibo goi. Ibá hók jomat, Allar héçe kobul ói giyé goi. Hotá buijjón niya? Edda hotí Mog terroriste hondilla gorí kucíc gorér ARSA furaibólla. Bormaye hondilla gorí kucíc gorér. Héndilla Ruáingar beiman ziín de asé, kuffar ói giyé goi, Ruáingar beiman kuffar ókkole hondilla gorí kucíc gorér. Kessú gorí farer né? ARSAr ekkoda keñc beha gorí farer né? Al Yakinor jamator keñc beha gorí farer né, ó fajer? Tétolla fajer hotátti, bekufai hotátti, anaçi hotátti, Allah tabarak wa taala fura koumoré hefazot gorouk, sóiyi usulor uore Dase Allar hukum, nobi sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik hókor jomator fúañti jan mal kurbani goríyaré nizor fiyara woton Arkanor hókore hásil goríbolla, nizor mahbub mozlum Rohingya koumore basaibólla, nizor fiyara woton Arkanor mazé sóhi dinul Islam kaim goríbolla Allah tabarak wa taala more onorare beggúnore kobul gorí louk. Shukran, jazakallah khair.